Ka le ei teng kimusak i Topan minthanna ngah ta hen. Thu gengen leng Lai Siangtho sim ding phawk nawn lo thei ka hih ciangin Lai Siangtho sim masa photphot ning maw? Tua pen koi lai pan sim ding hiam cih leh Hebrew a lian 10, a neu 23 pan 25 ciang sim ni. Bang ci hiam cih leh Pasian in piak dingin a hong ciam thu muang ngam i hih manin i lametna thu kiptakin len ni. Mi pawlkhatte in kikhop a pelh bang hi loin ci e. A pelh khawng om hi vak amau hun lai zong maw? Mi pawlkhatte in kikhop a pelh bang hi loin eite in kikhop khawmnate pelh loin om ni. Tua zong sermon hi pah e. No tua zatengin na pelh nawn kei vo mete. Topa hong pai ding ni hong nai na thu thei i hih manin khat le khat kihanthawn semsem zaw ni cih. Tua teng sim ni na, sim ding bel tampi om ci ni na. Ka thulu pen Pasian mi, God, man of God i ci dia, Pasian mi le living church, a nungta pawlpi. Ka gawm thei diam thei lo. Ka lungsim khat in veite ta pong maw? Tua tengel hong mehto dingin ah ka lungsim sungah hong suak ei. In, no khangno vive hi na, sun thapai na sem a vak zong om ding mete. Praise and worship bang hat lanlan hong sa peuhmah kei, kei kong zuih zawh ding bang hi peuhmah lo nei ve, no na hat lo kei mawk. Hi na lungdam huai mahmah sa ing ei mete. Hi mawk hi na, hih laitakah ci mawk ni na. Malaysia cih pen ei a dingin ah ci ni ei, Kawlgam a zaw deuh ei ki-ai peng bawl leng Zomite a dingin ah it is our second home. I inn nihna hi a ci ka hi. I inn masa pen i gamah ci maw, ci ni maw? I inn nihna pen hih laitak hi mawk ahi ve mete. Tun a khang sim ding bang hi ta. 1990 le cih pana Malaysia a kipai zeuhzeuh hi na, kitam pai khol lo. Tua cianga 97, 98 khawng cianga Guam lamah mi leng ziahziah in ko bang ka lawmten zol kei tua li, tua lai teng li bei. Ena lengtawisak ning ci kei, kei bang kizozo lo. Pasian nasem kisemsak suak ve ming maw? En, pawlpi khawng nusia leng i khut i khe khawng kitan pah ding sa e, upna neu hi mai lo dia. Kizo lo. A tawntunga a khut a zi pen Pasian in hong pia den. A yang kizo ngei lo hi mawk kai ve. Tua hi na, tua laitak bang ci leng Kawlgam Myanmar a lin tadinsa sungah bang kici hiam cih leh Chin lu miu a yauh khonaya caw a tongpan tatpi kawng keng ui ma piantan tat lam mati maw? Bang a hia ua Philippine gam ngei a bang hi pak ahi. Tua bang a le elo elo la hi lo a holo nu nu ai na bang a le khat. Tua pen American te gam hi ven maw? Tua laitak panin ah USA gam tung ci mawk ahi ve maw? Hi na. A tua Myanmar a lin sungah om ngiat e maw? Chin lu miu a yauh khonaya caw ci ahi ve. A tongpan tatpi ui hen ma piantan tat la mati si liang ahi ve. Kawlte tadinsa pai cih taka pai hi mai. Tua laitaka maw? Leng ziahziah hi mai. Tua pen sawnpi khat ci ni. Tua ciangin ah 2000 kim, 2000 zawh cih khawng ciangah zong mi pen kisam ziahziah in ah kizol ziahziah in ah ut lo hi mawk ahi ve. Tua laitaka teng lompi khat pusuak leuleu in. Tua zah ciang tun ut cih taka ut leuleu in hong kisam nuam lo hi leuleu in ah leitung pen kikhelkhel mawk e maw? Pasian in a bang gel hi ding hiam kithei lo e. Tua hi na, tua mana hih Malaysia i cih pen ei a dingin ah i second home hi ka cihna tua hi. Hi na, tun no bang khangno vive hi na, kei hong thei teng khut lam vo ci leng 10 na phau tam. Hia, ka sungte Cingpi ci leng a Ama pen ka sungpipa tanu ci ni ei. Ho No ci leng ka sungnopa tanu. Nem Boih lah ka nuphalpa tanu ci ni ei. Tua lo, tua Nu Cing Kang gen mah banga maw, tua teng kim khawng teng ahih maninah tua lo ong thei om kei, om ngah, ong um khol lo kai ve maw. Eina, khangno vive na uh ciang vua, ko i a zuai pen lompi khat hua America tungteng tung zo maw, Aussie tungteng tung khin daina. No tua pen khang gep om dai maw. Tua ih cianga hih siapa koi lam pan suak hiam ci ding na hi maw. Tua hinah tutung Malaysia kong pai ding uh pen kei bang lawp mahmah, ka pai cilna hi lian ahi ve. Pai ngei vet lo. Tutung pen kong pai cilna hinah free visa 14 days cinah ni 14 a free a kingah in, ko bang hawm thawh inah siau vet ni cin a siau vet hinah December ni 2 ciahciah pan ding hi sam ka hi ve ua. Ka lai bang hih ding na hi a, siapa diai doi na ci uh hiam thei lo. Tua kong paina bulpi uh bel Asia Pacific Baptist Federation kici inah a sihtawng a siah tuiphumte i kipawlna te inah hih KLBC, Kuala Lumpur Baptist Church ah maw, John Cox te i biakinn ah mission consultation bawl inah tua laitakah no KVBC lamte zong pai un a cih cianga ko association GS thum, KVBA GS ah kei hong pai, NKVBA GS ah Reverend Esther Cing Niang a kici hinah CEN Tuiphum pawlpi pana amah hong pai. Ciangin Reverend Doctor Gin Lian Tuang hinah amah pen SKVBA te i GS hinah, bai Leipi Tuiphum pawlpite ci ni. A pa bel ahih leh Reverend Neng Suan Thang hinah amau Tonzang Kansaute hinah Tonzang gamah Pasian nasem maw, a pate a khan lai inah tua dan ko teng thum hong pai hinah November ni 5 ni hong tung, Star Rush Hotel ah hong tungsak inah tuate a sakah pai ziauziau ve maw. Tuate ni 9 ni nung Nipi ni kikhen inah ko Kallang ah tai phei vingveng inah Kallang ah hun va zang. In tun bel kikhen tek, ka kikhen tek zawte kei ka cinna ngawp e, ni li huam bang ka cinna mang inah a bang cu dana Malaysia ka pai ding ngaklah mahmah. Ni 14 bang hawm thawh khol zezen inah visa bang siau zezen ci inah ciah nuam mahmah kai ve tua kikal maw hinah. Tu zingsang leuleu cianga Banting ZCF te inah bangbang hi leh hun hong zang o siapa cih cianga hi ei, ka tha sin ning ei, lungdam ing ei cin va pai in. Tua laitak pana hih laitak hong del inah hiah Cing Kangte, Nu Cing Kangte maw, Muangte, Muang Sukte maw inah amau an hong nekpih inah tua sabak a lian biuhbeuh hinah ka lungsim in duhop mahmah e, ne manggai nuam inah hiang tam kine zo lo e, a om tatate kine zo lo e maw. Hinah tua bang inah hong tung thei hi ung ei. Tua ahih manin tuni inah zong bangci banga ken hun ngah thei, kei uh lungsim pen bang hiam cih leh tutung pen Malaysia a zin zong tam cih kiza, hun ngen zong tam cih kiza, upate le siate zong hun pia ding maw pia lo ding cih pen khat veivei lungkham khop om hi cih khawng zong kiza ci ni ei maw. Hinah tua ahih cianga ko pen hun ngen lo ding, meltheih omna zawzaw kikhawm ding. Hiah Cing Boih lo a banga tua zong ka pawlpi mite mah mawng kikhawm ei. Hinah lungdam maw hinah. Tua dana ko om lele hun khawng zong ngen teng tung se lo ding a ci ziau lele maw. Ahi zong inah no pawlpi makaite hiah siate inah nong ngaihna uh tawh hun nong piak uh ciang inah lungdam mahmah hong pai hi ngei. En tu bang pen zan 12 a sat hi kei tai cianga inn lam bang hi le bel tu bang huna bel kei theih ngei a bel ni tampi kheng zo ta hi ci a kisai ve. Ai a no i laitak a pen zan ta na hi mawk. I hun zat dan kibang lo, zingsang nai 6 tho ta leng kuamah tho mahmah lo, 7 tho ta leng kuamah tho nai lo, nai 8 tho ta leng kuamah tho nai lo. A bang ci nai 10 pen mah te tho pan mawk i cianga i tat dan kibang lo kei mawk e maw hinah khuapi tat ci ni ei. Tua hinah bangbang hi ta leh bangmahpi ka gen thei kei zong inah lungdam mahmah ing cih pen siapa tungah ahi zongin ah hong vaihawmsak pawlpi upate tungah lungdam mahmah ing cih pen hong pulak nuam ngeungau ing ei. In ka hong pai cil zong hi na maw. Khangnote zong thupi mahmah uh ci ei mete. Kei bang hi leng bel a bang lawpna lai zang ni va zan kim zan khanga ka cih leh no biakinn pai kei leu cin a khasia zo zah dong ding a na lawp sansan in ah na kuang salsal neuh ciang uh a tha ngah peuhmah kai ve le maw. Hi na hi bang ding hi ei ci na tua tha ngah mahmah hi ngei cih tua hong pulak nuam hi ngei. Tua hi na tuni in ah khangno a tamzaw ahih mah bangin khangnote a masa phot in ah hong hanthawn nuam ing. Pasian in khangnote pen it phadeuh dingin ngaihsun ing. Zong awlmawh phadeuh dingin ngaihsun ing. Khangno lai hun a Pasian a it, Pasian a pom, nuntakna siangtho a neite mah zong Topan a thupha tawh sulzuih hi cih pen kei tuni dong ka pom dan hi ei. Tua hi cianga tuni hong kikhawm khempeuh no Pasian phatna la sa ziahziah. Hih a nong lasak khawng uh peuhmah pen ko hong pha zo nawn hi lo ve. Tuate pawl a sa zo hi nawn lo. Ko a bel three four timing khawng tawh mata. Jesu kia na cihte pawl dangdang danna hi phan mawk in ah. No a pen khit mi mahmah mete hong kipha zo nawn lo ahi ve. Tua hi in ah thu la ngen ziahziah, la la sa ziahziah cih pen Topan i mailam kong hong honsak lai ding hi cih pen na meih hong phatsak hi ngei maw, vision hong piaksak hi ngei, tua dingin Topan thupha hong pia ta hen aw. Tua hi in ah Lai Siangtho sung i et ciangin ah Pasian in ah mi a zatte pen khangno theithei hi mawk ahi ve. In ah a lehlamin gen ni ci leng pen ei i inn lamah ci ni ei. Kum 60, kum 62 khawng Pasian na sem nai loin kumpi na sem phot in, pension khawng mun nih mun thum pan la hithiat cin, kei bel ka neu tunga Pasian na ka sep nop hi na cin, pension mun nih mun thum pan lak zawh khawng cianga evangelist khawng kithawisan pawlkhat om e maw. Hi na, hatok liliai khawng a gospel pai cih khawng hi na. Tua zong bel Pasian nasepna hi na, hi thei kei ci tuan khang e. A hiang tua sang a namtui zaw ka sak pen khangno sitset lai mah kipia setset pen bel tua mahmah tua kana a deih zawk huai om lo hi. Tua hi cianga tuni khangnote kong muh pen tha ngah kai ve, hampha zong kisa kai ve, thupha zong ngah ni uh teh hong ci kai ve. Tua mah bangin zong tuni a na dinmun uh na khahsuah het loh ding uh tua tha hong pia nuam ing maw. Topan thupha hong pia hen aw. Tua hi na, tua sungah Lai Siangtho en pak ni. Lai Siangtho i et ciangin ah Pasian in a sapte pen maw, a teek khin phiaiphuai khawng sam peuhmah lo hi. Kum 12, 33 lauh nei lo mete, lungsim siang mahmah mete, Pasian a muang mahmah. I khangham deuhdeuhte Pasian khawng muang lo deuh, i khua khawng kizang nuam pian e. Na tua ci uh hiam thei lo. Ina khatvei pawlpi ah thu ngen ina, siate aw, thu nong ngetsak sang un ah bami ton khat hong leisak pak un, dam baih zaw ning a ci zong om e maw. Na pen tua dan zong om e maw hi na. Zong ahi ding mah zong hi veve kawikawi ahi ve maw. A Pasian bek mah zong keu lianga kiak uh kei maw kei cianga siaten zong maw tua. Tua hi na. Ka cihnopna bang hiam cih leh, Lai Siangtho sungah i et tak ciangin, Samuel bang ci ni ci leng naupang mahmah lai, thu mang mahmah, Pasian mai-ah a nuntakna siangtho mahmah. Ena aman bang awza mate Pasian in sam ina a sap pen, tua pen a pu bang ahi a, Eli kiangah hong sam na hiam ci, hong sam kei ngei ci. Tua ahih mana amah pen naupang mahmah lai ina Pasian in sam hi mawk ahi ve. Tua pen Samuel ci ni. Tua ciangin kamsangpa Jeremiah bang en lehang, ka nu sungah ka om lai pek ina Pasian in hong teel khin ci mawk ahi ve. Amen. Tua hi mawk ahi ve. Tua banga naupang mahmah lai Pasian teel khin ina a zat hun pen, Hebrew lai ina Yeled kici ina, Yeled pen kum bangzah hi ding hiam cih cianga sechotet, ei Kawlpau hi leh maw, kum 13 le 15 kilak kim khawng hi ding hi kici ahi ve. Tua pen tua laitaka Pasian in sam lian, thuman gen dinga sam lian mawk ahi ve. Aina hangsan mahmah hi lai. Aina tua hi ina Tua banga kum tawmno a Pasian in sam mawk ahi ve. Ci ni ei, tua bangin ah Pasian in kum tawm lai in ah a nasem ding sam in ah namtui mahmah. Tua pen khangnote kong thapiak nopna hi maw. No zong na kum uh tam nai lo ci leng, siapa nong theih loh man ei ven tam gige vem ka ci zong nam ka tam theih keng in ah. Ko khawng tawh tehna vel no pen ka thagual uh tam zaw lai ding na hi uh ciang vua maw. Tua hi cianga Pasian maipha nakpi takin ah i zonnate zom ni. Topa in ah a lamdang i nuntakna sungah thupha tawh hong sulzuih loin om lo ding hi cih pen tua hong pulak nuam ing. Tua ka cih ciangin ah thupha pen kithalawh thei ka cihna hi lo hi. Aina, kithalawh thei kei mah. A iang thupha a pia ding hi leng pen tua Pasian ei hong it mah mete, i thu hong mangte mah i pia sam kei mete, mihingte in tua ciang ngaihsun ven, tua Pasian in hi mah lo ding maw. David bang mete, gam sungah pai, amah Jesse ta mete, Pasian in hua sathau va nilin va pai dih ve, va sawl mete, a pai ciangah a u penpa lak hi kei ve aw hi, a banbana lak in ah hi kei ve aw ci-in ah a lungsim siangtho mahmah, Pasian min zong a phat hi lai ve. Tamngai khawng tum in ah Pasian min phatna mate kici hi ven maw Lai Siangtho sungah. Tua pa kei in ah puatham ka en kei a bang ci a, a sungtawng a lungsim en Pasian ka hi hi ci mawk ahi ve maw. Tua ahih manin ah tuni Pasian in ah pen tua banga lungsim siangtaka Pasian a it mi a teel den Pasian ahih manin ah God of man, Pasian mi ka cihna sungah tua a hel nuam hi ngei. Tuate Pasian hi. Tun Pasian pen kua hiam ci lehang, thuman mi a om hiam maw ci-a a zong kawikawi ding dana a tuat kai ve kei bang maw. Aina, nidangin ah suangpi ah Reverend Thang Kam in ah article khat gelh in ah, kei pen muvanlai bangin ka kineih a, Tonzang gam huah Civu panin ka leng suk a, Tonzang ka kantan a, Tedim ka kantan a, Falam ah, Khalkha, Matupi, Paletwa dongin ah ka leng suk a, ci se maw. Zomi teng hi cia, aman van pana a en dana amah le aman tua a nuai-ah aman a gen nop teng gen in ah, ka bia san mahmah in, ngaih nuam mahmah, sim nuam mahmah se hi ve. Aina, tua ahih manin ah Pasian in ah pen ka ngaihsut tak cianga, mihingte pen ka midik mi koi a om hiam? Mete, righteous man, mete, thutang mi koi a om a hiam cih pen a zongzong Pasian hi a ci kai ve. Aina, bang hiam cih leh Daniel a lian 24 i et tak cianga, Belshazzar kumpipa kimu hi ven maw. Tua pen kawmzual tungah bang kigelh ci a, Mene, Mene, Tekel, Parsin. Oh, pau mel kei veu cia le. Za ngei lo cih sim. La zong om hi ve aw. Mene, Mene, Tekel, Parsin. A omna cingpi. Nong sa dia. Mene, Mene, Tekel, Parsin. Parsian lai kici maw. Tua hi na, tua pen bang a khiatna. Nang pen hong kitawikhai dinga, ahi hangin nang gihna in bang ci a, lel ding, zo nawn lo ding. Na gam pen phel nih kisuah ding, ci mawk ahi ve. Belshazzar kumpipan bang ci, Jerusalem pana, Jerusalem biakinnpi pana van kila haite, belte ci ni. Pasian biakinnpi sungah a om a siangthonate pen amau lenggah zu khawng na nekna, aina, zu le sa na nekna i cianga tua pen Pasian in ama van a siangtho lo a zat pen Pasian heh vilvel hi mawk ahi ve. Aina, Pasian in khuanlot vet lo e. Tua hi cianga Pasian in pen na na tawi khaikhai, na na tawi khaikhai, na na tawi khaikhai in lel ta mawk ahi ve. Tua mana Pasian pen a om khong lo Pasian hi na. Kei hong it kua teng om hiam? Kei hong muang, ka thu hong mang. Ai mete, mi siangtho, mi dik, mi thuman kua teng a om hiam ci-a a en tawntung Pasian ding dana kei bang ngaihsun e maw. Tua hi ciah tuni inah eite inah i biakna Pasian sungah, biakna sungah i om tak ciangin tuni inah Pasian mi, Pasian in ka midik hi ei, ka tanu hi ei, ka tapa hi ei hong cih silsel te ahi dingin Topan thupha hong pia ta hen. Sodom le Gomorrah ah Pasian le Abraham mate. No Malaysia zi na pai uh ciang 50 man khawng, 40 nong pia ve na ci thei uh na. Kingah lo mate. Tahan zi khawngah kingah ai ve. Bang hang hiam cih leh amau 100 man khawng 300 sa mawk ahih cianga hong kinek nading tawh ci amau 300 sa kholin. Hihte 300 ahih ciangin ah 200 bang ci leng pia thei vak e cin, ei a lei ding ten zong bangbang le 200 in pia ve cin kinek thei e. Ahi na. Tua hi na Abraham in zong Pasian pen na nek kei dan e mate. Hih laitakah Sodom le Gomorrah pen mate, thuman mi, Pasian thu um mi, midik mi ci ni ei. Pasian mi ci ni ei mate. 50 a om leh hong halsak ken ci na. Pasian in bel, zong ve Abraham, na up kei a leh om lo ka theihsa ei ve a ci dan ding hi leh kilawmsa ing. Zong a mun a mu lo. Maw, mu lo. 45 mu lo. 40 mu lo, 30 mu lo mawk ai ve. Ahi na. Tua hi ciang khat veivei ei Pasian mite pen a tehna bel ahih leh ei i gengen hang zong tua tehna man pen zong om tuan khol kei na mate, thei tuan khol kei. Ahi zongin ah tuni ka deihna bulpi in ah, tuni in ah i nuntaknate sungah bangbang ahi ta zongin tuni Pasian mi mate, Pasian midik, mi thuman mi, mi in zong mi hoih i cia hong ciapteh mi mate, i theih ding pen Topa hong deihsakna ahih manin ah tua tuni tak gen dingin hong suak zenzen ei. No a dingin Pasian deihsak hi vak kei, a dingin Pasian deih hi vak kei. Tua dingin ah thupha dingin i vekpi in lakim thei ciat ni ei, lungdam ei. Tun pai leuleu ni in ah, tua bangin mihing khat kim in ah Topa mai-ah pahtakna maipha, maipha na sa zel un ah, praise and worship ah mate, sike khai phua hi mate, maipha, maipha. Lamdang mahmah hi, maipha mu cih khawng maw, lamdang kei. Ko bang ka lawmte sang kei bang Kawlpau tawm siam zaw deuh e. Ka lawmte bang siam lo zaw deuh e, ci mai ni. Kei Tawngu pana tan 10 ong kei cia tawm cik siam zaw deuh. Ka siam zaw hanga maipha i ngah kei ding le lem tuan lo. A siam lo zaw, nga luma nga kan pit laih meno a cite khawng pen i boss te khawngin thupi na sa latlat zaw lai ve. Maipha i cih pen lamdang mahmah ai ve. Ina ko bang zong tu sun zong teci pang ing he. Ko tan 10 on zawh cianga Phakan ah suangto cauhtu tama kihi ngei ve. Ya, suangkhuk la khawng a sak kei pawl hi na. Tua lai a kum 17 khawng kipha, kei bang pha pan, tha zong dim nai lo. Ahi hanga ka sum muh sunsun pen seh 10 suah seh 1 khawng pen khol tet ina ka ciah kik dong ka hua uah pua kik kai ve. Tua laitakin a ci ni ci leng zu zong kini zihziah lele. Ci mai leng siatna bel a dim hi lel maw sungah maw. Pasian in hong kem in tua natna ngetphia samcilh lianga vom ngeungau hang ngeungau liang ka ciah uh cih loh. Tua lo siatna peuhmah tawh kisukha lo. Topa in hong kem mahmah e maw. Ngaihsunsun inah, aw Pasian inah i zahtak theih, Pasian i kihtak theih, a siangtho pen hi hang cia kicuan lanlan theih ding a om sam loh hanginah Pasian in a tawikhai-ah hong leksak zaw veve hi cih pen kei bang tua a tetti a pang teitei hi ngei. Amen. Amen. Tua hi ei guai, tuni-inah hih Malaysia na om sung unah tuni-in Topan bang hong hopih ding hiam? Tuni-a Malaysia i nuntakna pen a tawpna hi nai lo ding hi ei. Hong pai lai ding. Amen. Siapi Tuanno, Siapi Thang Za Tuan na za ngei uh hia le? Za ngei mete. Siapi Tuanno inah bang gen ngei hiam cih leh ei Zomite pen ci lomlen luailuai inah hoih bel hoih mahmah sam in, ahi hang ngaihsut phat ding om hi ci inah. Bang ci hiam cih leh man pen Lai Siangtho kah vanglak leng lah a lom a tanga halianga kah inah i man cia sep ding nei lo kei, pawlpi ten lang la lo kei ci. Cianga Mizo ngamah singat hoih ei ci leuleu inah khangnote singat kisin ngeingai, Mizo ngamah singat a pai ziahziah, no bel thei nawn lo ding. Na pate ngual un thei ding na dong leu cin maw. Mizo ngamah sum thalaw a kipai ziahziah leuleu. Tua cianga Phakan ah ciauh suang kipauh ei ci-in ah, ko khualamte bang suang pauh in teng khat pauh ei, teng nih pauh ci hong ciah cianga cassette hong dadai cianga ki-eng luai ta hi ve. Tua pen maw, henah tua pen Zomi upa a lom a tanga Phakan kipai leuleu inah, ei pen hon tat inah a hoihna khat om bilbel e maw. Ahi hang a hoih lohna khat ah bel kikhangto mel lo ahi tam cih khat e maw, tua zong om veve hi. Nop nong sak luat uh leh Malaysia pau khong theih hak mahmah ding ne uh maw. Malaysia pau zong na sin ding uh hi mai e. Ken hih Malaysia te diksa mahmah ing. A kumpite uh diksa mahmah ing. Khat veivei zong hih Muslim te pen dik hi ve aw ka cih mat ka piak gigena khat om maw ka hi ve. Henah i upna bel kibang lian lo napi in Pasian khat. Amau zong monotheism mah hi lian ahi ve. I Lai Siangtho lui la kibangin. Ahi Malaysia pen siapa nang gensia lua teng ci sam kei un la, a hoih lo tata zong Facebook ah hong kilon hi sam in cin. Khuado bawl le la a kitawng na om. Bawlung suih le la a kitawng na om. A bat mi gam a om in kitawng zo lai ci pen a bang hi mak ding hiam ci na. I lung hong nuam peuhmah lo e maw taw. Tua henah a zukham thei mah tua bang tua henah a mi ngam mi lei om inah operasi bang a bang cia dah siang e ci lehang, tawm khat bel a sikan nei lo deuh vengte hinah taden a kipuak cianga tahuan neiten a sit hi cinah. Ken hih Malaysia te pen no heu za Nu Cingkang bang khat via messenger tawh kiu in amah vakvak aih cianga lau lo maw ka ci le lau se lo ung ci lai ve. Ka lai sai nang a kisa peuhmah thei lo lua na ih mana lau lo na ih ve ka ci. No, hih laitakha na suah taktak khawng uh pen na siam luat man khawng na kisa kha dih uh ei aw. Pasian hong kepna zong khat, inntekte dikna zong khat ahi ve. Maw, hih inntek Malaysia ken diksa peuhmah e. Ei bang i khua lamah om leng, ko bang Kawl ah om ci leng, Tahan tangvalte le Munlai tangvalte khawng kitawng thei e. Veng khat le veng khat kibang lo ci ven. Minam khat hi ven maw taw. Aina. Pidawta khawng hi leh mete, khuataw le khuatung kang le. Ei dan pen tua dan khawng mawk ai. Tua lo no, a dangte zong na nui vang om ngelngel ding na khua tek maw. Ei tua dang minamte kihi mawk hi veng mete. I khua, hua lam veng le hi lam veng. Cik lui i hua lam le hi lam. Cik khawng a tam peuh. Pawlkhatte le bel ciantung le ciannuai. Cik khawng pai lai dia maw. Kitawng thei mawk hi ve ei pen maw. Tua hi na. Tua pen nainganzite bangin bang cil beh. Bang cil geographical politics in ei pen a lei zui a i lungsim peuh om mawkmawk thei maw. Hi na. Tua ding khawng tawh ka tuat ciang pen i omnate pen thupi mahmah hi. Tua ih cianga leitungin zong thupi a sak hi mawk ahi ve. Maw, hih Malaysia pen. Tun tu nung bang Donald Trump hong pai hi mawk hi ven mete. Min eng mahmah mawk ahi ve. Ahi na. Tua ih cianga eite zong khuapi a om mawk hi cianga khuapi dan mah om dingin. A kisam ngei lo, zingsang nai 3 khawng na awng awng kha dih uh hi maw. Zingsang nai 3 khawng bel ot hun nawn lo kha dih ahi ve. Tua khawnga na pilvang mahmah ding e, na khami mahmah ding mete. Ena, ei pen khami mahmah zelin kihtak zong nei lo thei cih khawng om thei ciam maw. Tua dan lamsang nei lo ding, na pil ding. Mipil om ding, mipi om ding. Pi ci ta, mate Kawlten pi ci ta cih cianga. Tua bang a om ding, thukhual om ding e. Tua pen Pasian mi tawh a kizom i gen suakna hi. Tua inah gen ni ei leh, tua leh tun. Tun inah Pasian in pen mihingte hong en den, mitnauta bang hong den ci. Sam Lai Siangtho sungah maw, Late sungah hong en den, hong mu den. Dan Zila a lian 24 bang, a lian 5 a neu 24 bang i leh bel tawikhai hong teh den cih danin tuat ni ci leng. Tuni Pasian, eite mahmah in zong Topa thupha a sang dinga, a kilawm ding. Peter laikhak sungah pen a hun a tun ciangin Pasian thupha a sang ding ci mawk ahih cianga hong kipia lian le zong a dawh thei lian dinga ei pen ina om tawntung ding tua tha kipia nuam a ngei, tua dian tha kipia nuam a ngei tun. Living Church mate John Stott i laigelh tua pen ken tomcik inah hong la nuam ing inah tha hong pia nuam ing ei. Pawlpi i cih pen koi pan kipan hiam cih leh mihing khat pan hi lo hiam mate. mihing khat tua Pasian sung a nuntakna hong hing, hiah khat zong a nuntakna hong hing, khat hong hing leuleu, i om tekah a hin cianga tua pen milom hong suak inah Pasian mite hong suak in, pawlpi hi in tua pen bang ci ahi a, pawlpi hing hong suak ahi ve. Hi lo hiam mete? Tua hi cianga, hiah mission sia hi Emil Brunner in bang ci hiam cih leh, mei pen, mei i mete, nuntakna pen bang tawh nungta hiam cih leh alh, alh, alh mah i cina, alh ci mah hang mete. Alh khawng a thei nawn lo hiam hiam. Khat veivei pau zong hamsa peuhmah e maw. Ko Khamtung pana khang hi inah sanah zong thei, mantep zong thei. No a thei lo om di veu cin mete. Ho no na thei na mantep? Thei maw? Thei sam. Sanah e na thei uh na? Thei maw? A lai sai. Tampi na thei ve vua le. Khatvei mantep khawng, sanah khawng ka gen leh khangno ten, "Siapa, tua bang a le na cih khat tel kei ve maw, bang hiam maw, khat hi ve aw," ci phong uh na. Gam sung pai ngei lo ding ahi ve tua te bel maw. Hi na. Khat veivei tua alh i cih khawng zong i lung a man ding tawmkhat ka lungnuam lo ve maw. Hi na, Emil Brunner na bang ci hiam cih leh, mei pen a nuntak nadinga alh kul e maw. A alh cianga a nungta. Ahih mah bangin ah, pawlpi i cih zong pen mission a sep ciang a nungta hi ci. Tua le tua pen pawlpi kammal zang a ngei. Pawlpi kammal i zat ciangin ah milom i mitkha hong suak a, i khuak a suak a. Tua le dena government Pasian mi nangin kibulh pah lian lecin mete. Eite in ah Christian i hih buangin, no khangno na hih buang un ah, hih mission nasepna ah mete, na kihel dih uh ken hong deihsak. Tua pen khaici hi. Korintu nihna a lian 9 neu 10na bang ci hiam cih leh, Pasian in i vawh ding khaici le i nek ding khaici hong pia hi ci ahi ve. Ahi na, i nek ding zong bangci hong pia, i vawh ding zong bangci hong pia. Ahi hang en pen khat veivei vawh man loin bangci ne gai. Vawh man loin bangci a ne gai. Tua pen i vawh ding zong i omsak a kulna. Tua mana living church is bangci a sending church ci ahi ve. A khahkhia, a semkhia, a piakhia mete, tua pen nungta hi ci. Tuni in ah Pasian mite in ah kha sungah i hin tawntung nadingin tua mizawngte i hi uh ahi zongin ah ci ni ei. I khualamah an nek ding nei lo meigongte ahi zongin ah, te mangten handicap ci-in ah, tun bel handicap kizang nuam nawn kei in ah, abusive hi kici se in ah, different ability kici se in ah maw. Kawlten bel ahi le bel nidang matan masuan ci se in ah, matan masuan hi kei e, matan suan ci se in ah. Matan da dawh man de, suan dawh suan de ci se in ah. Tua dan khawng a khiatna omsak neuhneuh in ah maw. In ah ci ni ei. Tua dan a i huh ding tampi tak hong om ahih tak cianga tuni-in Pasian mi khat in ah, midang hehpih ding, midangte huh theihna ci ni ei, a tuamtuam i neih ding pen Topa hong lametna hi a, tua bang lungsim a nei le nuntakna a nei mi pen Pasian mai-ah a nungta, kha thu ah a hing minu mipa le tua bang a sem pawlpi pen living church is giving church mete. Tua hi cih pen tua gen nuam mahmah hi hang ei. Ciangin ah a nihna ah living church is singing church. Tua bel genna om nawn lo maw. Pasian thu um ci-in ah te mai ngum ngau kei mete. A dam lo hiam ci leng la dam lua. Thu bang thei zezen mete. Mi thusia teng bang za mun nawh bilbel. A Pasian min phatna sa ding ci leng la sa lo kei cih khawng om thei e maw. Hi na, i lungsim sungah phatna la a dim ding Topa hong lametna hi ve. Amen. Na lungsim sungah phatna la dim ding. Kei sak theih loh la ngaihte zong bang ci a? Bang ci a? Zeisun ngai le a za ci maw? Ei zong lot ngah nawn mel kha ngei mete. Ko lawmte tawh kikumin tua kei sak theih loh la ngaihte zong Zeisun ngai le a za ci, tua sa thei lo ci, koi ci za dih a ci hi na. Tua dana om e. Ai a nga khat leuleu ah i sak theih loh zenzen hang lawp mahmah mete. Khualam banga a pau thei lote bang lawp lua in ah, ong ong ngawp in, wow, ci ngawp hi na. Tua pen a lungsim sungah phatna a dim hi mawk ahi ve. Amen. Tua hi cianga na lungsim sungah phatna a om kei a na keu le bel, tua bel hing pha lo cihna hi ve. Ai na, tua hi cianga na lungsim ong nem ciang, na tha ong nem ciang, na lung a kham ciang, phatna la dawng khat dawng nih sa lecin Topa hopihna pen zamtang ding. Ai na, na inn khawng va zong nungakte bang tun no a ngiak khawm khawng om ding nei ve maw, inn sap khawm cih khawng. Thu ngen khawm pak lel ding e. Maw, minit 5, minit 10 la khat sa pak ding. Ko bang ka neu lai vua, upa masate, sia masaten bang ong gen hiam cih leh, tapidaw la dawng khat a kisakna ah Topa vangliatna, Kha Siangtho vangliatna om hi, ong hilh lian e. Ken tua pen tu dong za za khat pom lian. Amen. Tua hi cianga khamtung lam khawng, khuazingpi khawng vak leng sikha om ding bang buang, sahang om ding bang buang, i nung khawng ze thei hi ven maw. Tua bang khang ciang, Jesu tawh mun khempeuh ka pai khawm ding hi cin la sa lau lo tuam. Cih dan e. A bang bang ahi zongin ah, la sa limlim leng, tua inn sungah, tua khan sungah, Pasian Kha Siangtho vangliatna khat in luah veve hi. Na sin un, tua pen thupi hi. Kei bang MIT ah M.Div ka kah lai-a, tuh kha ah, Singapore la, bang ei a, ka pu uh Khup Cin Paute inn ah om, Pa Mung Pau Mungte tawh amaute a khan ah a hawm hi na. Ka inn ngei vua Kawlte ci leng Kawl sit lian ai tam thei keng in ah, amau pen zingsang nai 6 sat peuh le thupha khempeuh hong pia Pasian a cih pen keyboard tawh tum in ah sa in ah, tua amen, Topa thungetna tawh man. Nitak a lup ding uh nai 9 te tua ci leuleu. Ko pen a ngei a om keuh ciang ua, ko bang kei bang pen ka lai sai lel taka tua bang devotion ci ka lungsim in pen bang ci dia thupi sa lo ve. Ai hang tua pen ni 365 dong khat vei dong pelh lo mawk ai ve. Tua ka ngaihsut cianga thupi sa mahmah. Aw, hihte innkuan, tapidaw innkuan a zung thuk mahmah na hi mawk ai ve maw. A thawh uh ciang Pasian muak, a lup uh ciang Pasian hopih mete. Tua pen thupi sa mahmah kai ve maw. Tua pen tua laitak innkuan ah tun tua kal sung bang innkuan nipi ven mete. I khuasung khawngah na en kikkik leu cin, innkuan khawngah la sa a thu a ngente pen amau pai zaw veve, hahdam zaw veve, tawldam zaw veve hi. Ei thunget hat lo pawl, phatna tawh kidim lo pawl bel hanciam khulianga na kisem kei. Na kisemsak mahmah mete, khut i khe khawng pawn ngemngam hi na. Sum kisam ni lo cih khawng om thei hi. Tua dana maw om thei. Khasum tam lo hiam ci tam veve. Ai khasum khom ngei loin sum kisam ci din. Ai ang mi pawlkhat pen khasum tam khol lo pungman hi napin zat cing den, zat cing den hi lele maw. A huna a kisap dan Topan sik den hi lele. Tua pen Pasian ompih innkuan, Pasian ompih mi hi mawk ahi ve. Tua pen Topa hoihna phatna tawh kidim ding. Singing church, ai kei le singing person, praising person mate. Topa phatna lungsim mate, i lungsim sungah, i ngaihsutna ah lungdamna tawh a kidim tapidaw Khristian i hih ding tua pen thupi mahmah hi. Tua ahih manin ah dawimangpa in ah hong zet hat mahmah hi. Dawimangpa khawng a pil lo na sak uh leh, a pil lua hi maw hi. Dawimangpa zen bel a nak pil lua ahi na. Lawmte, Tua na zu dah sia ka zu mah piau puau mahmah ci a cih taktak na dawimangpa bel a pil lua hi ve. Bang zahtaka pil, Topa Jesu bang bang tawh ze et ahi a. Hua suangtum pen bang ci? Khomun na suaksak o ci. Bang hun laitak ahi a tua laitak? A gilkial mahmah laitak ahi ve. Tuni khangnote, Jesu Khrist a gilkial mahmah laitaka dawimangpa in ah khomun, suangtum pen khomun suaksak in a cih lian. Kei bang phawksak mahmah hi. I kisap mahmah khat tawh dap phah a maw, dawimangpa in tua a khuan a zi hong la lian. Tua pen na phawk mahmah vo, mate khangnote na phawk mahmah vo. Aina, ze-etna in tua laitakah hong zol lian thei hi ei. Tua pen i phawk mahmah ding thupi ei. Na kisap loh hi lo ding, na kisap mahmah hi ding. Tua laitaka dawimangpa in ah tua na kisap mahmah hong pia ning. Mate, piangthak ning cih tawh hong zol lian ding. Tua pen baih lam mahmah, ol mahmah maw. Tua pen dawimangpa i ze-etna ah i tukhak loh ding. Tua pana i kha hong keu ding ahih cianga maw. Tua hi na, tuate khawng zong behlap nuam a ngei. Tun bangteng ahi a, sending tawh, singing tawh, tuna bang ci ding, learning, sin ding ci. Pasian thusin haksa mahmah hi e. Ena, pawlpi khawng bangah ni nih tentan omsak ding ci lehang, ko Mercy bang ci lehang hiah Nu Cing Kang en thei dih ven ah. Ka phatna zong hi lo, ka gensiatna zong hi lo. Khat veivei i pawlpi mite in pen i siate khawng hong en en in ah, siapa aw ci in ah, hong muang pha lo dan ahi ve. Hak tiltel. Siapa tua dan a om diam, hoi laitak a om sam kei bang. Hong en tiltel a muang pha lo dan in ah. Tentan bawl ni ci in ah. Ta biakinn uh khuang sung khawng pai phot in. Ta cianga dalhuante omna inn lim khawng a tuisa khawng peuh kihawphawpsak hi na. I pa sitate tentan piak uh a zak na hi diam a, bang ci diam a khawng cin. Zun khawng a thak cianga khangno khat le nih khawng lihla sualsual in ah. Bang cia, a hoih na, a zak nop na, a thupi na, bang tenga cin. Tawmtawm a mat ngah pian lehang, a ni khat ni nitak lam khawng tawm hong nohsia tang pai uh e, pawlpi mite maw. A zing cianga lompi khat hong kibehlap e. Tua cianga Pasian hong ompih in ah thupha hong pia in ah i tentan khawng, i thugen khawng mate, Topa sathau nilhna hong om pian le a ni thum ni bang ciang bel biakinn bang let zezen ci dan e. En kiukiu masa hi ni lo e maw. Hi na, tua dan a learning i cih pen leitungah haksa pen, sin cih limlim a haksa pen hi mawk ahi ve. Ahi na, no zong hiah tentan siate nong bawlsak thei dih ven mate. In, tua ni thu sin ding om hi, tulai pen mi minthangte nungzuih ngam hun hi bek hi na. Mi minthang khol lote khawng i zak ngei loh khawngte hong pai le bel lawp, kilawp khol lo cih dan e maw. Tua hi na, Topa Jesu nungzui ding khawng mi a lawp mahmah ding mai mawk ahi ve. Cina damsak hi ven. Kei bang tu laitak cina damsak leng kiphasak mahmah ding kai ve, hong kisam le zang, man kei ngei khang ci ve lo nung ding kai ve. Kei bang maw, kisa thei mahmah a kilamen kai ve. Ahi na, Topa Jesu in ah khelbaite bang ci, damsak, mittawte khua musak, cianga bengngongte khua zasak hi mawk ahi cianga. A tua pa pen mi tampi in zui nuam hi ven mate. Lai Siangtho sungah mi tam lua kisa mate. Kita a kilek lua kisa ahi cianga, Topa Jesu bang a thugen ding bang min sawn pai ngawp ahi cianga, gunkuang tua kah saisai hi na, tuili lamah pai in, a tuili lamah la tuak suk le din khum dih cia pai ngam nawn sam lo maw mipite. A ua lam pana tuipi tung pana gunkuang tung pan leh ta ya haw ci liang ahi ve maw. Tua hi mawk hi na, Topa Jesu bel a nung a zui nuam mi a tam mah ding hi a ci kai ve. In ko sang kah lai bel lawmte amau kiciam nei in ah, Sia Tua Mung in ah, amah music uk in ah, a thesis kava tungah Topa Jesu drum satsak hi ci pong mawk e, ahi peuhpeuh lopi khat maw. Min um kei. A bang hanga maw ci-in amah music siam mahmah, Topa Jesu pen drum tum siam ahih cianga mi 5000 bang a kikhawm ahi ve. Ci pawkmawk in kilawmsak mahmah in a yang hi, hi lo ahi ve maw tua pen. Hi inah cihnopna inah tuni hih laitakah thusin i cih khawng pen a haksa mahmah hi. Ahi hanginah Lai Siangtho a khan mah tawh taih ciatciat, Lai Siangtho sungah Berea pawlpite inah pen tua Pasian thu man maw man lo pen bang tawh taih cia hi a, Lai Siangtho tawh a taih uh hi cih pen thupi mahmah hi. Tua hi ciah khangnote thusinna khatpeuh a om leh na kah hamtang, Lai Siangtho bu tawh matsuh tawh na pai tangtang leu cin tua kician. Tunung bang koi lai gam pan ahi a le tua second coming, Topa Jesu pai kik ding September cik ni cia hi a, 24 maw, 5 he tua khawng ci inah na lau man uh hia? Lau vet lo maw? Siate pawlkhat in hong pai khin a, a kihel lo maw le cia. Ei teng khawng hong pai khin zaw, ei teng khawng a kihel lo pian lungdam mahmah kha diam. Henah tua pen khangnote pawlkhat inah amau tuak nai lo ahih cianga a lunghimawh tam mahmah he maw? Hong dong zong om e. Mate lian 24na sungah Topa Jesu mahmah in bang na ci hiam cih leh, tua hun ding ni pen ken zong thei keng, kuaman thei kei, vantunga Pa bekin thei hi a ci ahi ve. Topa Jesu kammal ah maw? Mate lian 24 na na sim leu cin tua sungah om ding e. Ko ka neu lai uh bang, tun hih laitak pan ngawsing khawng i omna om khang mete. Sia Langmangte amau Tedim ah Topa Jesu hong pai kik ding ci-a amau vanleng kuan a to ngiat pawl ahi ve amau. Tua lai Za Suah, Za Hui kici hiam maw khat in. Ko Sia Langmang tawh amah bel ka pang hua le a ki-it mahmah ka hi ve ko pen maw hi inah. Mandalay ah khatvei an ne khawm inah, siapa ken thu ngen ning maw ci, diktaka ngen in Jesu min in ci inah. Aman zong amen hong ci ahi ve. Sia Mang, amen ci kha liang ing ei, kong it leih man, ko amen a ci lo hi ve hong ci ahi ve. Nu sia nang a koi bang na ci inah. Amau a upna uh pen ei tawh kibang lo deuh khat ahih tak cianga maw hi inah. Tua pen amau Topa Jesu pai ding hi ci inah amau vanleng tawh a tu deda dinga, tua Tedim City kim ngei khawng amau kuan den inah. Tua pen Falam ah amah kumpina sem ah om. Ko Falam ZTC ah Lai Siangtho sangkah Tedim innkuan om inah, siapa tua vai khatvei mahmah Tedim innkuan ah hong gen in ci inah. Amah pen a philosophy hoih lua, a logic zong flow pen smooth mahmah lele. Siapa nah bang cik, a lai sai ko bel tia hun lai. Mihing ka hi uh ciang va, Topa Jesu pen vanleng hawlkawm bangzah dong a hong tuaksuk deda ngaihsun. Ena tu na hi lo maw? Khuang mui ta, ka makaipipa na hong tung dawn hi, hong tung dawn hi ci ko bang thang. Thang a kei la hong tung sei lo. Sakol lamlam a ka makaite uh tawh meltheihte innkang la lai maizum ci taka maizum hong pai lo. Ci e maw hi na. A yang siapan pen amah a philosophy pen thupi veve ka sak pen. Tu lai-a ko pen khami mahmah ka kisak uh leh sami a na om kha zaw hi inah. Pasian pen kha hi mah va, mah kha mah tawh hong tuaksuk na hi inah. Muh theih vanleng hong tawh hong tuak deda na hi lo inah. Tu zawh nungsang maw? Tu zawh nungsang Tedim mah kha khat lawhna tung ziahziah hi ci inah. A Messiah bel paisak veve ahi ve Sia Langmang in maw? Muh theih a bel kimu lo mah, amah kha tawh muh theih lo hong pai inah. Pawlpi khanglo ngawp khangnote Pasian thu mah tawh kin inah ci inah. Aman bel tu amau i tua second coming Jesu hong pai ding a cih bel spiritual second coming dana aman interpretation bawl kik e maw hi inah. Lot veve mah bel thungen siam ahi ciang maw hi inah. Tua hi inah. Cihnopna inah bang hiam cih nidang inah Sia Go Khen amah ZCLS khawng a zong amah bel tua Topa Jesu hong pai kik ding hi. Bangci dia dawn ding hiang ci. A lawm a ngualten zong, Sia Go Khen aw pai ni, Topa Jesu hong pai ta ding dawn ni ci inah. Aman pen no tu le dawn vu, ken bel dawn kei ning e. Lai Siangtho sung na sim leu cin hong dawn un ci kei. Na ngak un hong ci bek ci. A dawn khawng ei buai kul kei. Na ngak un hong ci, ngak hithiat tel ci na. Ka cihnopna bang hiam cih leh learning. Lai Siangtho pen i sinna a tawmteh maw. Pidawta ka sunglamte in ah, khatvei le la kam tuam ci zel a, khatvei le la Jesu bek ci zel a, a bang ci kawikawi a ci na. I sinna a tawm ciangah i lung hong mang thei. Ahi na. Tua ciang a kip nadinga Lai Siangtho sim kul. Tua pen living church is learning church. Tua ahih manin kha sungah nang zong na kip theih nadingin na sin kul. A kilawm khom khat ciang bel na sin kul ahi ve. I theih kul ahi ve. Ahi na. Tua pen thupi mahmah. Mizo gam bangah pen evangelist tam zaw deuh ei lam sanga. Evangelist te pen khua khat khit pai, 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 pai in ah. Tua a piangthak pen ciamteh, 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 ciamteh. Kum cin tak ciangah report pia. Evangelist teng kaikhawm. Ke, evangelist, event siama, ama report. A pianthaksak pen hiah sazian koih. Evangelist tluanga, ci leuleu, koih leuleu. Gawm, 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 gawm in. Mizoram state a lu u zi sanga, Mizoram state sungah mi piangthak tamzaw hi. Double gawp e maw, double gawp e. Hi na. Tua bang khawng om thei maw. Tua ahih manin ah tuni Pasian sungah i zung kip theih nadingin sinna zong thupi hi. Na sin zelzel un, hun pen na pia un cih pen zong kivaikhak nuam mahmah hi a ngei. Tua mah banga a langkhat ah Living Church is Teaching Church ci-in ah, no bang hih laitakah pawlpi nam bangzah om ding hiam thei keng in ah, kei bang Tuiphum pawlpi hi ing in ah, Tuiphum pawlpi zaw deuh inn lam bangah pen bel kei mahmah in zong a huan khan hi. Teaching, hilhna cih pen tawm ngiat. Kei mahmah in zong ka pawlpi mite ka hilh pen tawmsa ngiat ing. Kihawm thawh mahmah ka hi ve. I lungsim khat in, en hilh leng i pawlpi mite hong pai nuam lo, muang lo hiam aw cia hong en en in ah, dena ka gen dan a. Lengla khat sam leng bel paite i cia lengla sap ding khong kihanciam zaw e. Ka ngaihsutsut te tua ding na hi lo in ah, a siate mah in zong hilh ciatciat ding tan na tam mahmah. I hilh ding zong na tam mahmah. Thu kimuam mate. Hi in ah teaching, pawlpi hing i cih pen Pasian thu a kihilh tangtang mate, hilhna a nei, tuate mah hing hi kici ahi ve. Tua ahih cianga ei Zomi sunga pawlpi om tuamtuam pan kihilh zo mahmah bel Seven Day Adventist te khawng kihilh zo uh, amau a upna maw. Mi pawlkhat ten ta Seven Day Adventist te bel thu tuampi hi, mi tawh kibang kei ci-in a gensia zong om in ah. Ahi hang amau upna hi in amau a kihilh zo uh hi maw ka hi ve. Kei bang tua lamah etteh ding hoih sa bilbel ka hi ve. In, Tuiphum sung khawng bang thu kihilhna, thu kimopna pen tawm mahmah zaw. Tua ahih cianga hih teaching a kici zong mailam ciangin ah i hanciam semsem ding cih bang dan khat in ah, tuni in ah tua bangin gen nuam hang ei. Tua hi in ah tuni hih laitakah i Lai Siangtho simna sungah i et tak ciangin Hebru Lai Siangtho a lian 10na sung hi a, tua sungah i et tak ciangin ah Pasian in ah piak dinga a hong ciam thu muang ngam i hih manin i lametna kipsak ni ci hi ve mate. Tua ahih cianga eite zong tua i lametna hing tawntung ahih manin ah eite pen Pasian mai-ah a kip zong a hing mate i hihnate, khat le khat ki-itin a hoihnate sep ding kihanthawn ciat ni mate. Tua banga a om cianga eite pen Pasian mai-ah a nungta a hing i hihna ci ni ei. Tua ciangin ah 25na bang church attendance kici maw. Tu no hih laitak bangah na hanciam mahmah na uh ciang a lungdam huai ahi ve. Ahi hang biakinn a tung lo a tam dia. Tam kisa maw. Lawmte kiang tua Khuado pawi khawng na bawl zo bel hat sa lua ing makaite. Pasian hehpihna tawh Zomi tawm san lo ei cianga tua zahzah a makaih zo mawk bel makaite bel dawm sansak ing, ka khuak in zo kei tua zah ken ci e. Tua le aman a sunga om lah tawm kei, a pua vak lah tawm kei ing ci e. Tua hi na. Tua hi cianga no zong tun Pasian tanga no Topa hong zang ahih cianga tua a vakvak na cihte khawng uh zong na zol ding e. Biakinn paipih ding e. Kikhawm ni mate. Pasian maipha zong ni mate. Zawng lai, zu duh lai, biakinn ut lo lai mate. Ko bang ka neu lai vua ka theology uh a man lo khat om ahi ve. Tua Lazarus le Abraham mate. Aina, tua tangthu pen man lo. Ka pom dan uh man lo e. Ina, tua bang hi a, mihaupa pen mate, mihaupa pen amah mizawngte huh nuam lo inah, cing lo ahih cianga hell ngamah kikhia inah, mizawngpa pen vantung ngamah Abraham angah tung ci ven maw. Tua pen ko, ei pen kizawng ahih cianga ei pen vantung ngam kikoih ve. Zawn mana vantung ah kikoih hi tang hial. Bang man hi la. I inn nuai khaw, i inn nuaite mihau khat khang pen ei thu a hell sung khiahkhiah pong. I kongte mihau khat khang hell sung khiahkhiah pong bang mate. Ina, a tua pen a man lo e mate. Tuni inah ka cihnopna bang hiam cih leh, Pasian sunga gupkhiatna, Topa hehpihna i cih pen a pomte a ding maw. A haute in pomin hampha semsem hi lel. Ei a zawngte bangin pom nuam loin kiphasak vialin zia nei lai-in a kihampha sia semsem ding hi mawk ahi ve. A kikeumang ding, a kilal ding hi lo maw. Tua hi cianga tuni Pasian om lo hi lo a, Pasian om a, na sem tawntung a, hong en gige a, koi ah ka midik om hiam? Sodom le Gomorrah a et bang hong en den a, dan zila hun laitakin ah Beelzebul kumpipa kei diksak bang ngamta maw, ngamta en a, David zong a neu lai-in ah hih pa pen ka mi hi, phatna a sasa naupang hi, a lungsim siangtho hi ci-in ah lamto a mate. Tuate i lungsim sungah lutsak in ah tuni Topa maipha i zon mahmah dingin ah tua kivaikhak nuam hi hang ei. Tua ahih manin ah tuni tak pen ci leng tu zingsang hi leuleu ta ve mate. Nai 1 le lang mate. Ina, dena ka cih dan ah kum thak ciangah ni tampi kheng zo ta hi kisa den mawk hi na. Tutung pen kei a dingah kum thak muakna lo buang bel zan kim biakpiakna ka khat veina hi mawk in maw. Ina, tua hi na, lungdam mahmah ing ei. Kei zong lungdam ka hih manin ah lawp taka hong pai hing. No zong na lawp thei mahmah na hih man ka lungdam, ka tawl zong dam, ka tha zong dim. Ahih manin nuam hang. Tua ahih manin thu kingetsak ni. No pen a hamphate hi zaw teh. Ken nunga zong hiah, ka sungnote, ka nuphal tate teng zong tha pia, hampha kisa un. Malaysia pen a kitung mengmeng hi tuan lo hi. I tun nadingin dangka teng 50, teng 60 i neih kei kitung lo. Malaysia ringgit 5000 maw, 5500 maw, 6000 maw, 6500 maw cih khawng tawh kitung hi pan hi. Tua ciangin ah pawlkhatte vanleng tawh a tung om, pawlkhatte leilam a pai, tuipi zong kantan mate, pawlkhatte mual zong kantan, a kiman zong om, a suakta kik zong om in ah, hih laitak tun ding pen thu ol zenga a kitung hi lo hi. Tua ciangin ah a haksa mahmah laitakin no tung na hih uh ciangun ah hampha kisa un. Ka cih mah bang tuni zong note zong hampha na kisa uh hia le? Hampha kisa uh o. I galkap mangpi pang bawl na cici uh hiam le? Khat veivei le ei zong ngaihsun lai sin so thei e maw hi na. Ayang Pasian in tua ding dana zong hong deih khinna lamen lo kai ve. Phun ni loh ding zong khin sam lo ding, tua haksatnate, haksatna om lo hi lo a, haksatna kizo thei cih cianga haksatna zawh sawm lel ding e maw. Topa in ah Senpau a thei ding ang siam lel le, Senpau sin ziahziah ding, Malaysia pau sin ziahziah lel ding e. Na om sung vua maw, no khangno hi veu cin thei ziahziah lel ding e. Tua hi na, tua cianga hih laitakah zong tun no a tungte pen a tei teng maw, a hangsan teng hi mawk na hi veu ua. Ya, nungak mel hoih teng bang nak hangsan mahmah na hi veu ua mate. Hong kimat le zong phamawh lo cia paite tai mawk no cianga. Ko pen no za hangsan lo mawk ka cia tung lo pah e mate. Hi na, tua hi na. Tua mah banga dena i Lai Siangtho simna tha ka ngah mahmah khat om lai ve. Hong zui dih vo leh, Hebrew lian 10, neu 35. Tua ahih manin thaman lianpi a hong ngahsak thei na lungsim hanna uh na khahsuah kei un. Lungsim hanna in pen bang ci a hiam? Thaman lianpi hong ngahsak ci ei. Amen. Na lungsim uh hangsan lo a, na neh no dawiduai uh a, "Ka nu ngai ing e," ka na ci uh leh lem nawn lo, tua ding hi nawn lo. Ei pen mainawt ding, hanciam ding, na lungsim uh hangsansak ding. Topa hong dom lai o, Topa hong paipih lai o, Topa hong len lai o, Topa lam hong lak lai o na cih ding uh maw? Tua pen hi ei. Tua Lai Siangtho pen na ciahpih vo maw? Hebrew lian 10, neu 35. Aina, thaman lianpi ci maw kai ve. A hong ngahsak thei na lungsim hanna uh. Lungsim hanna. No teng lungsim hang kei leu cin Malaysia tung lo ding na hi uh a. Tua hi cianga, takeh a hangsan mete, Topa a muang ngam. Thu ngen ngiat a pai neuh ciam maw? Tua hi maninah tua tha kipia nuam a ngei. Lungdam mahmah ei. Ko zong thu ngetsak vo, inn lamah pawlpite, pastorte, mata thu ngetsak unla. Gama omte zong kinuntakpih, inn lamah ten zong thu hong kingetsak ci ni ei mete. Tua hi cianginah, gamlam ci mawk leng la no khuapi sunga om hi mawk a maw, tua i pau hi mawk in mete. Gamdanga omte, i gamlama omte ci ni ei. Tua banginah i omna ciatah Topa maipha a mukim dinginah Topa mimal kim a thakinah thupha hong pia ta hen. Lungdam mahmah ei.